ang saindong taga-tukdo sa Science 3 na sa Teacher Grace Clarianes. Ngunyan, aadalantang ang manunungod sa bago kita magpuon kan sa tuyang leksyon, tigwa ako sa indong itatao tulong pagiromdom. Enot, kaputan ang sa indong class or module sa Science 3. Ikadua, magdangog, dangan intindihon ang leksyon ta ngunyan na aldaw. Ikatulo, isabuhay ang mga manunod ta ngunyan na aldaw. Ano, handa na kamo na makanood asin magdangog ka sa tuyang leksyon ngunyan na aldaw? Madyan na, adal kita. Pangenot na konsepto. An kuryente asin an gamit kaini. An electricity o kuryente sarong porma nin enerhiya na resulta kan pag-agos kan electric charge. Ini ang porma nin enerhiya na ginagamit kan mga tao sa araw-aldaw na pagkabuhay. An electricity o kuryente igwang dakulang halaga sa kaepekto sa mga tao, hayop, saka sa mga iba pang bagay. Ang kuryente nakakagibo nin init na nakakatabang para kita makaluto nin pagkakan. Nakakagibo man ini nin liwanag para mahilingta ang mga bagay-bagay sa satuyang palibot saka makakatabang ini para kita makabasa. Ang kuryente makakapahiro ning mga bagay-bagay arog kang electric fan. Pwede man makapatanog sa kamakapaandar nin mga bagay arog kang telebisyon. Ang kuryente masasabi kang saro sa mga importanteng bagay na makakatabang sa tuya sa pan-urualdaw na pagbuhay. Alagad, kaipuhan na aramta ang tamang paggamit kaini para makaiwas kita sa mga disgrasya o sa anumang peligro sa satuyang buhay. Mga dapat tandaan kung maggamit nin di kuryenteng bagay. Enot, dai pagbutungon ang wire kung hahalion na sa saksakan ang gamit. Ikadua, dai magsuksok nin anuman na bagay sa saksakan o electrical outlet. Ikatulo, dai pagbutungon o kagaton ang wire. Mga gibuhon. Letter A, direction. Laganan ning check ang mga aktibidad sa araw-aldaw na nagagamit nin electricity o kuryente. Letter B, isurat ang T kung tama ang pangungusap saka S kung sala.